好，我们看到这个题目，它告诉我们 microwave 呢是一个 wave，right？ 它有 wavelength of 3 centimeters。Are used for communications between satellites and Earth stations。那第一个事情你要想到的是，当它提到 microwave 的时候呢，你要想到的是它是一个 electromagnetic wave。electromagnetic wave。而它旗下的这个 wave 呢，有7个 radio wave、microwave、infrared、visible light， 就是我们看得到的颜色 ，ultraviolet， 也就是 UV、X-rays and gamma rays。而这7个呢，它们都有一个共同的地方哦，所以你看到这7个名字的时候，你第一件要想到的事情就是它们的 speed 是3乘以18。This is constant velocity。所以你看到 light 的话，它的速度是38，然后你看到 UV、X-rays、radio waves， 它的 velocity 也是3乘10 to the power of 8。所以 microwave 它是一个 electromagnetic wave， 它们在比较高的地方，从 radio waves 到 gamma wave 的话 ，is increase in frequency。然后这个是 increase in wavelength。所以，因为我们知道 V equals to F lambda，right？ V equals to F lambda。V 是 velocity of wave，F is frequency，and lambda is wavelength。那第一个题目它叫我们找 frequency of the microwave，right？ 而它给了我们 wavelength。所以我们就只要把它 plug in 进去就好了。Velocity 是 constant， 所以是3乘以10 to the power of 8 equals to frequency 是我们要找的，而 lambda 是 wavelength，right？ 所以它是3 centimeter， 我们要 convert it 去 to meter， 所以是3乘以10减2，也就是除100的意思。所以 frequency 就是3乘18除以3乘10减2，也就是1乘以10 second 减1。那这就是第一题的答案。那第二题的答案呢？他问我们 How long does a pulse of microwave send from Earth, right, to satellites？ 从地球到一个卫星，它们之间的距离呢是 4.4 乘以17 meter，right？ 所以我们就可以用那个去年 Form 4学的那个equation，right？Speed equals to distance over time。你走了多远的距离 over 你多久的时间，它就是你 average 的速度。那 distance 呢，就是 4.4 乘以17 over time 是我们要找的 equals to speed。它的 speed 就是 velocity of the light 3乘以18，然后你搬过来搬过去一下 ，time equals to 4.4乘以17除以3乘以18，那你算出来的答案就是4.4除以17除以38，你的时间是0.15 second，这就是这个题目的答案。